Hai guys, jumpa lagi Nolo YouTube. Kali ini saya memberikan tutorial pemupukan jambu air biar tumbuh subur dan berbuah lebat. Oke guys, oke teman-teman. Sebelum kita pupuk, jangan lupa lakukan penyiraman dulu supaya pupuknya gampang terserap akar lalu nutrisinya langsung terkirim ke batang maupun ke daunnya. Oke guys, oke teman-teman. Sebelum kita lanjut, jangan lupa di like juga di subscribe. Kalau sudah, mari kita lanjut. Mari kita lakukan pemupukan. Sebelum kita pupuk, jangan lupa disiram ya guys. Oke teman-teman. Ini ya. Lalu kita pupuk menggunakan pupuk TSP seperti ini ya guys. Ini ya, lakukan pemupukannya kira-kira seperti ini ya guys, satu genggam ya. Lalu kita pupuk seperti ini yang rata ya guys. Oke, ini. Lalu kita tutup seperti semula. Oke, cukup seperti itu. Gampang dan mudah kan guys? Oke teman-teman, lakukan pemupukan tiap 15 hari sekali. 15 hari pertama gunakan TSP, 15 hari kedua gunakan NPK, 15 hari selanjutnya gunakan KCL. Oke guys, oke teman-teman, lakukan pemupukannya yang rutin ya guys, biar jambu tumbuh subur dan berbuah lebat. Tunggu video-video selanjutnya ya guys. Semoga video ini bermanfaat ya guys. Oke teman-teman.